Bonjour, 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 et merci d'être avec nous aujourd'hui dans ce temps un petit peu maussade, parce que, bon, le temps est pas vraiment au rendez-vous aujourd'hui, mais c'est normal, parce que dans l'est de La Réunion, c'est presque tout le temps comme ça en cette période d'hiver-là. En tout cas, aujourd'hui, nous, on va se faire plaisir et vous faire plaisir aussi. En tout cas, peut-être pas pour tout le monde, hein, pour une partie de la population qui aime bien ça. Parce que dans ce petit plaisir créole, on va faire un mets, oui, un mets qui est très apprécié d'une certaine population de La Réunion et qu'on trouve rarement, eh ben, c'est des testicules de cabri. Oui, des testicules de cabri qu'on va cuisiner aujourd'hui dans un plat qu'on appelle couramment le petit cari. Ouais, les Malbars de La Réunion le connaissent bien puisque c'est le plat préféré des cuisiniers dans les cérémonies tamoules, voilà, hein. Donc du coup, aujourd'hui, c'est Toto, notre cuisinier spécialisé dans la cuisine indienne chez nous, qui va nous cuisiner tout ça. Et après, il va nous montrer aussi comment nettoyer, comment il a fait pour avoir ça, parce que c'est compliqué. Il faut tuer des boucs et non pas des chèvres. Et les boucs, généralement, on les tue seulement dans des cérémonies, donc il faut aller les chercher. C'est un peu compliqué, mais Toto va nous expliquer tout ça tout à l'heure. Et on démarre tout de suite cette petite émission de cuisine qui s'appelle le Petit Plaisir Créole, comme vous avez l'habitude maintenant toutes les semaines de voir chez nous sur Kanal Austral. Et ensuite, ben, on va suivre tout le processus de fabrication, de réalisation de cuisine pour ce petit cari. Voilà, hein, le petit cari. Voilà, le titre de l'émission. Allez, nous retrouvons dans un instant. Te plaît pas ce que t'arrives pas. Simple. T'as tendance à niquer sans même t'appliquer. Tu fais le boss mais faute. Basique. Ouais, ok, gars, tu fais le fou parce que t'as une meuf, mais ta meuf c'est un gars. T'es pas comme MC Ra, t'es pas plus haut comme moi. Avec tes copains, tu fais le méchant. Il y a encore des livres Cars dans ta chambre. Tu penses être le boss de la cité. Pour une canette de coca, tu manges les pieds à mémé. Joue à... Kosa i lé sa ? Sa i apèl le testicule de cabri. Ah, Toto, koman sa va ? Sa va ? Ah, dèk ou ariv, ou astik ali vit, bon la, hein ? Nou va mèt ali in ti pé dékonzélé, hein ? Ben, on diré ou la vni avèk troi, non ? La, néna in ti bankal ? Na kat. Grenos Pandios, la. Ah, Grenos Pandios. Ah, dakor, alor. Sé sa. Ouais, ouais. Zordi nou va fé in ti kari Grenos Pandios. In ti kari Grenos Pandios. Konmsa, non, atann, i di Grenos Pandios. Sé koi ? Mé la, koman li la fé gingn sa, li la ? Sa pran dé si shoval, té la. Ah, ouais. Mé lo kabri té vivan ankor kan ou la pran ali ? Mé ma koupé, ma la parti avèk, ah, ouais, ouais, hein. Ben, kan i koup sa, in koshon, i di sa, in véra apré. Ouais. Hein ? I manz pa sèt koshon ? I manz pa sa tro, lodèr tro for. Lodèr tro for, sèt koshon ? Ouais, i manz pa sèt koshon. Ah bon, dakor. É la, sèt kabri la, hein ? Voilà, voilà, hein. Ou la zamé vi testicule de cabri ? Non, pourquoi il est gros comme ça ? Ben, parce que... Il est pareil le foie. Pareil le foie. Hein ? Madame, touche pas. Ah, di aou toush pa. Ah. Fé pèr ali ou la. Atann, fé pèr ali. Atann, fé pèr madam la. Bon, té atann, non, mé non. Ou pé toushé. Ou pé toushé. Hein ? Li la raté lafèr. Li la raté lafèr, atann. Koi, ou té vé vivan ? Non, mé lé pa vivan, sa. Ah bon ? Bonjour. Mé Julie, koman sa va ? Ça va, madame ? Ouais, t'es toute belle. Eh ben, merci aussi. Et ça, mon copine, ça. Out kopine ? Ça, je regarde la télé. Allez, toi, là-bas. Eh, lé bon, la. Eh, mont ali, mont ali, mont ali. Hier soir. C'est vrai ? Hier soir, mi té bèl ? Oui. Sa ma la fé hier soir, ma la fé bien. Oui. Bon, la, zordi, mi lé an mod kuir, moin, la. Bon, mont ali, mont Julie, mont Julie. Mont ali, mont ali. Testicule. Testicule de quoi ? Comment ? Le cabri. Cabri. Aïe, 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 non, vaut mieux pas mi manz sa. Ah bon ? Non, pa bon sa. Toto, tan myé, nora asé pou nou. Hein ? Nora asé pou nou. Hein ? Li manz pa sa. Ah, ou manz, hein ? Mé bon, lès. Apré, sinon, i gingn. T'as des poils ? I gingn dé poil sou manton. Ou koné sa ? La di oui, kan i manz sa, i gingn poil sou manton. Ah, sé dé réponse konmsa. Je sais pas, mais chacun pense sa façon, mais je pense que la vérité quand même, hein. Ah bon ? Dakor, la, lé bon. Non, mé fo éséy, ma di koman sa, mé... Testicule avec des moules, ça va ? Ouh là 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 là, mais c'est quoi... Bon, mé mi koup, mi koup, mi koup, mi koup. Toto, lé bon, la ? Mets dessus, là, mets dessus, là. Filmez, filmez, filmez. Non, là, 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 comme ça. Oui. C'est des testicules de cabri. Ah, é poukosa ou kri for ? Ah, vien gard la, vien gard la, hein. Toto, sa, ou la fine nétoiyé ou sa ? Koman ou la fé pou nétoiyé ali, ou la ? Sa, néna in ti po dsi, sa. Hein, in ti po, ou fine anlèv lo ti po. É ou la mèt dan in pé dolo vinèg é tou ? Non, pa bezoin. Pa bezoin ditou ? Non. Hein. É la, ou koup ali an ti kib konmsa, hein ? Comme ça, on dirait que c'est du poulet, tu vois, le blanc de poulet, là. Blanc de poulet, ouais. Ça ressemble un peu. Ou mèm, à la limite, in foi gra, hein ? Du foi gra. Ouais. Hein ? Fo dir ke la sèl lé bon, hein ? Voilà. É la, ou sa fé in ti kari, ou la ? Ti kari, bin. Banna i apèl sa ti kari, hein ? Voilà. Poukosa bann Malbar i apèl sa ti kari ? Bin, parske li pandi. Parske li pandi. É sa, sé in pla ke tout le moun i èm bien, sa, hein ? Oui, mé pa tout le moun i gingn sa. Dan in sérémoni, lé difisil. Ah. Dan in sérémoni, bann kuizinié, kan i fé kui sa, la. Ah, konm la poin bonpé défoi, sa. Donk, dan in sérémoni, konm i fé sa, na touzour bann moun la donn la min. Ouais. Bann kuizinié. Bann kuizinié. Lo kuizinié, lé rar, li manz, hein. Ah. Oui, mais c'est plutôt le moun alantour, sa la édé. Voilà. Sa la édé ? Kèlkin i vien, konm moin, mi vien èd ali. É néna in ot i rovien èd anou. Bin la, i fé se ti kari la, in ti zafèr pou nou. Ah, dakor, dakor, dakor. Hein ? Voilà, É kosa ou resan kan ou trap ali, ou koup ali konmsa la ? Mi imazine, lé pa évidan. Lé pa évidan, hein ? Parske anou mèm, nou lé... Nou lé imin, i fo dir. Apré, nou lé mal osi, ou koné. Nou lé imin é nou lé mal. É la, kan ou donn in kou d'kouto konmsa, la, la, la. Nou doi avoir sa, nou, la, non ? Nou doi avoir sa kèlkepar, mé i fo pa banna i manz. I fo pa i tir sa pou fé griyé, hein. Ouais. Ah bin non, bin sa pa bon ditou, la. Sa pa bon, sa pa bon. Hein ? Imazine aou. É le pli gro testikil de kabri k'ou la trouvé, i pèz konbien kilo ? Ah, i pèz pa in kilo. I pèz pa in kilo ? Okin moman. Hein ? La, lé kosto. Hein ? Nétoiy ali konmsa avèk in ti pé vinèg dedan k'ou nétoiy, hein ? Voilà. Kotomili ? Kotomili, ouais. Hein. Ah, sé tout, sé la fin. Ah, sé la fin, hein ? In ti pé lo gou. In ti pé lo gou, hein. Sé aromat, sé bon. Hein, ah ouais. Ti masalé, lo grin kabri. Non, non, mé pou dir pli zoliman, ou pé dir koman ? Pandias grenas. Pandias. Sirtou dan lé sérémoni malbar. Hein. É bin, i atann pou... I atann o dèrnié moman pou gingn sa. Mé konm ti kadiak pé pa dan la boush, koi. Hein. Ah bon, alor. Sé dolo béni, tousa la avèk, koi. Hein, i manz avèk de pin oubien i manz avèk de ri ? Ou pé manz avèk de pin osi. Ah bon ? Mé pa avèk de ri. Pa avèk de ri ? Non, non, non. Zamé alor ? Zamé. Hein, sa sé konmsa k'i boir in ti kou avèk. Boir in ti kou avèk, ouais. Kan la fine kuiziné, la fine prépar tout zafèr. In ti lantrak avan i pas a tab. Ouais, ouais, mé pa ninport ki, hein. Non, an zénéral, sé tout bann demoun la donn la min sèrvis, koi. Ah ouais. Hein, hein. É la, sa, ou lès la rasine avèk, la ? Non, non, sa, i tir la rasine. Tir la rasine. Hein ? Mé bon, alor. Bientôt, nou va voir avèk la rasine. Avèk la rasine ? Bientôt. Bientôt ? Kosa ou sa fé avèk la rasine, ou la, bientôt ? Bientôt. Mi koné, ou sa fé anou in ti pla avèk la rasine kotomili bientôt, hein ? Ah, ouais. Mé bon. Bin, nou va atann sa, alor. Nou va atann. Mé bon. É Toto la fé griyé in ti pé de silon. Ouais, fé griyé, ouais. In ti pé de silon, ou la razout dedan, é la, ou pil lo silon griyé. La, sa asézone ali, Toto ? Ouais. Ou asézone ali, té la mèm, alor ? Ouais. Voilà, in pé de sèl dedan. Tann mi vien, waouh, ok, mé ou na la fimé i sort andan la. Ou la vi koman la fimé i sort dan lo pilon ? Lé sho, lé sho, lé sho. Non, mé li pil for, sé pou sa, tèlman li pil for, hein ? É san kaloupilé. San kaloupilé. Donk ladan, ou razout, ou sa fé in ti toufé ou la, non ? Ouais, ouais. Hein, toufé. Hein ? Donk dedan, ou razout lé zoignon la, de sèl, ma la vi, lay osi. Sa sé piman avèk zinzanm, sé sa, hein ? Voilà. Donk la, ou mélanz tout ansanm. La, isi, ou na ankor kaloupilé avèk in ti pé kotomili. Hein ? É lo gou, sé sa, sa i donn lo gou, hein. Lo silon griyé la, hein. Voilà, in ti pé d'luil, hein. Néna ankor d'luil lot koté laba, hein. Voilà. On diré mèm in ti morso poison, ou la vi ? La koulèr, tout lé parèy, koulèr poison. É la, ou razout lo silon griyé, épilé dedan, hein. Hein ? É sé li ki donn tout lo gou, hein. Lo gou, lo masalé, hein. Normalman, oui. Fo pa oublié lo safran, hein. Ouais. In ti pé lay ankor. Sa pa fé in tartar de zèf de kabri, hein ? In tartar de zèf de kabri, la, sé in pé dir, sa. In ti pé dir, hein ? Testikil, la, sé sa. Ouais, mé sa mèm, anfin, lo testikil, eskiz amoin, hein. Mon lang la fourshé. Julie, viens voir. C'est un tartare de testicules. Ah non, mais il faut mieux voir ça. Non, c'est pas un tartare, ça. Ben si, regarde le tartare, là. Non, mais ça fait cuit, on mange pas ça comme ça, tiens. On dit là, un tartare. Viens voir le tartare. Ah non, tartare, mi manz pa li, moin. Le tartare, ou manz pa li, alor ? Ah non, tartare, mi manz pa li. Ouais. Avec un petit peu de safran dedans. Oh là là, là, lé pa kui, la, hein, pour l'instant, hein. Oui, c'est mieux. Hein ? Kui, sa sra mié. Kui, sa sra mié. Et là, un peu de tomate dedans tout de suite, comme ça. Ou la vi, c'est un vrai tartare, regarde. Ah, arèt, ah, ok. Mais non, mais Mikan, c'est un vrai tartare. Ben, manz ali konmsa, ouais. Allez. Toto, ou manzré pa li konmsa, ou ? Allez, chut, toi, tu manges comme ça. Et là, le massalé dedans tout de suite, hein. Le massalé dedans tout de suite, comme ça. Eh, bon, massalé, lodèr i mont, hein. Ah, nou, nou san lodèr. Mé nou san lodèr, nou dan télé pa ankor. Hein ? Bah, la, on va voir la couleur. É bon, trapout zasièt, lé bon, la ? Ah, moin pa sa. Moin pa sa ? Mé non, sa fé kui ali, dopi kan banna i fé pa kui. I plézant, oui, ou la konpri, alor. Bien sûr que j'ai compris. Ah, é in pé kaloupilé dedan, hein ? Oh là là. Kaloupilé. Koman banna i di an Inde, zot ? Non, o Sri Lanka, banna i di kalipoulé. Hein ? Kalipoul. Kalikoul. Kalikoul. Voilà. Kalikoulé. Ou koné kalikoulé, ou ? Mi koné. Kalikoulé. Hein ? Anou di kaloupilé. Ben, Morisien i di kari poulé. Voilà, on met un petit peu de l'huile dedans. Hein ? Déjà, la lé apétisan, hein ? Ouais, ouais. Kan lé kui, apré, sa sra excellent. Et là, au feu directement. Vous avez raison, sa mèt sur le feu. Et voilà, le feu i donn bien. La, é la, sa lès ali kui. La, sa lé bien kui. Ouais. É koman ou va konèt kan li lé kui ? On va voir. Bah ouais, parske sa, sé pa parèy poulé, sa. Kan ou mèt la pat poulé, la, ou atann ke la po i shap su la pat. La, i koné pa, la, koman sa fé ? Lès in poulé ? Lès in poulé. Hein. Sé koi lé mo, sa, mon ti kou la ? Voilà. Testicule tomate. Testicule de tomate ? Ouais. Ah bon ? D'accord, alors. Ou la trouv in testicule de tomate ? Ben, hein ? Zordi. Zordi, hein ? I manz pa dé zordi la, non, hein ? Eh, sa sé pa in Philippine tomate, sa, non ? Ah oui, ben. Hein ? Ah, voilà, ou la kas o Philippines. Voilà. Ah, i manz pa avèk de pin, sa ? In pé ? Avèk de ri osi ? Ouais. I manz avèk tout zafèr, sa. Mé bon. Imazine, ah oui, Jean-Claude. Hein. Anou, sèt kabri, imazine, tout an fé sa, kosa ou fé ? Hein ? Ti tas de vot. Imazine le vot. Fé sho, la. Ah. On diré in kari de zèf, hein ? Mé in vré masalé de zèf, hein ? Bah ouais. Le testicule kabri i mont. I mont. Sa va, alor ? Ah oui. Banna la di lodèr testicule kabri i mont laba. I mont ? Ben. Non, lodèr masalé. Lodèr masalé. Hein, ouais, ouais. Koman i fé arivé san pi rien ? San pi rien, hein. Zot i manz pa, mé zot i gout la sos. Ma di, mi manz pa. Ah, sé ou ki di ou manz pa ? Koman ? Mé ou gout la sos. Voilà. Ah, dakor. Mé pa grav, sa. Pa grav, sa. Non, pa grav. Non, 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 non. La sos, hein ? La sos masalé. La sos masalé. La sos masalé. La sos masalé, i gout touzour, sé... Ah, alor, dakor. Sé in afron si ou gout pa la sos masalé. Ah ouais. Non, sa, sé... Non, mé moin, sa, pou moin, sé kui. Ah, on va goûter. Hein ? Sé bon ? Alor, koi, ou manz pa ? Ou la vi, lapéti i vien an manzan. Hein ? Lapéti i vien an manzan, hein ? Mes chers amis, si vous avez vu cette émission, Julie se transforme en Avengers. Ah bon, d'accord. Prochainement. Ah, d'où ça transforme en Avengers. Mé lé, mont in kou la. Mé alé la, sé pa Marvel, hein. Banna, sé lé DC Comics. Ah bon ? Voilà, bon, pa la mèm shoz. Oui, oui, nou koné, nou koné, hein. Ben, voilà. Toto osi i koné, ben. Ben. Lé kalm, hein ? Lé kalm, hein ? Kalm. I mank in pé d'sèl, Toto, moin, mi di. Razout pi d'sèl ladan. Mi konpran pa, mi manz pa sa, mi koné, mi manz sa ladan. Ben, mi vien gouté. Toto. Toto, mèrsi bien pou le grin noz. Lo grénos pandios. Lo grénos, konmsa. Mi koné pa, moin, si té pandi. Ah bon, ou koné pa si té pandi. La, li pandi pi dan marmit, la. Pandi pi, hein ? Lé bon, alor, mèrsi bokou. Hein, la fini, la, lé bon. Hein, nou, in ti kou, banna i atann sèrv azot, hein. Agèt lé troi, agèt lé troi. Alor, sé moin i manz. Hein ? Sé moin i manz, gard banna koman i gard amoin. Mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. An tou ka, néna lèr trè, trè bon. La razout in ti pé de kotomili dedan. Apré, bin, mèrsi bien tout le monde. Hein ? Alé, nou artrouv. Hein ? À bientôt. Alé, bye bye. Alé, à bientôt. Ah oui, bon.